Hatüo me, Mokokchung town wankon mong me chingnyoipu Konyak kahtalan te meiyangpu wongpong ngaolan hüke shingne tamnang. Jaya, Mokokchung wankon me chingnyoipu Konyak jelalan, tenyih nangtang te Kahwange kenpu phei jelalan yeke yampu ngaolan KBBB kaiye ya-e peinang. Peikei nang üyin pum meiye ngohwante, Kahwange hipak ümei ja phawante, bumeinok hei pangjim kaiye lingpu taitam me ongpu kaiye, Kahwange yashan yali kenpu üpong taowe yahlak jingne peikei. Taitam ma hüke ngohlak. Mokokchung wankon me ngohpu Konyak jelalan yeke yampu taitam she iyange Konyak Baptist Church Mokokchung me yahlak ngohnang. Jelalan she iwante nokne manmengpulan shaha jingne yahlak ipu ne yeji. Hüyangpoi nokne mengyang pheilan-o noksa hei nyulom palo mo omlak ngohnang. Taitam ma teman phei 21st hei 22nd June 2025, hatwok nyih hei hatnyih, nyih nyi mong me yahlak jingne she timyange ngohnang. Tüokhei Konyak yopnok Mokokchung te hatwok nyih 8 AM me moilan ngoikei. Nyih nyi mong me taitam ma anpong te ngoiye yahlak jingne she timyange ngohnang. Hatüo taitam me Konyak kahtalan yoiyoi lam me toiling ngohpulan, leppu ja me gari, motor workshop, servicing center me toilingpulan, taxi, sumo, scooty hei ülao heavy vehicle me drivers hei jampu ne ngohpulan, shopping mall, showroom, retailer hei dukan me toilingpulan, meite nyahyaopu nyoi me toilingpulan, factory, hotel, restaurant me toilingpulan, nokyom ne, nikyang ne, mihnok te jamne she ngohpulan, security guard, watchman ne ngohpulan, manager, assistant hei salesman ne ngohpulan, petrol pump hei gas agency me toiling ngohpulan, electricians hei mechanic lan, hospital hei school hei hostel me toilingpulan, online service center hei delivery me toilingpulan, hüyange ülao private sector me, hüyange ülao social service sector me toilingpulan ne jiyapoi, tüome ngao ipu me yo-ompulan-o moilan omlak jingne she shingne tamnang. Hüke shüpjam ne tamyange Kahwang ngao me yaphenyange meiye chingnyoilak, ja jonglak ngao, toilinglak ngao, sheme lamphi me ülam hao tampu ngao tamme hanyange Kahwang mepu moiheman yuwe yoplak jingne she KBBB kaiye shangnyakke tampu taitam ja ngohnang. Tüokhei moilan Mokokchung town wankon mong me chingnyoipu Konyak kahtalan, hatüo ngaolan jaipu phei jamshe aowe woiliye yetaipe, hatüo taitam üyong me omkeiyo she yoppe topu phei KBBB kaiye nanphengpu ngaolan jaine tamnang. Hatüo taitam me moilan ome Kahwang mepu moiman taolak jingne yoppe tanha. Thank you and appreciate.